Maitei horyvéva opavavetépe ha pe ñande atýva ko ára ijojaha'ỹvape, ko táva porãite ha'éva Yvy avei ápe oĩ ñanendive tapicha oĩva oñemoarandu va'ekue San Joaquín-pe, Vaquería-pe, Cecilio Báez, ambue tekoha oĩva ijerére, ápe aremíma he'ihaguéicha Mbo'ehára katupyry Augusto Martín Jara López pe Ateneo oñepyrũhague hembiapo, imandu'a he'i mbohapypa ary, treinta años, ha péva ndaha'éi vyrorei ndaha'éi péicha péichante jahupytýva. Pe tembiapo oñepyrũ guive ko'ag̃aite peve ndosói, ha peẽ ha'e hína péva pe tembiapo guasu rehegua. Upévare ñepyrũrãme ame'ẽse che maitei horyvéva mbo'ehára katupyry, mbo'erekokuaahára Augusto Martín Jara López, ha'e hína myakã Ateneo rembiapo mokõivéva táva, ha'éva Yvy ha San Joaquín. Avei mbo'eharakuéra hendive omba'apóva, ápe oĩ hína mbo'ehára Lizardo, mbo'ehára Marisa, Avei ñanemoirũ kuñakarai sãmbyhyhára mbo'ehaopegua. Oĩ avei hína chemoirũva ko árape, ha'éva mbo'ehára Porfiria Urrego Invernizzi, Ateneo sãmbyhyhára, avei che rembireko ha'éva mbo'ehára guarani ha omotenondéva avei peteĩ regional hérava J. Augusto Saldívar. Upéicharamo peteĩteĩva avei peẽme pemo'ã mbo'esyry kuaaypy, pemohu'ãva pe mbo'ekuaahára mbo'esyry, licenciado, licenciada peiméva ko'ápe, ha avei pemohu'ã mbo'erekokuaahára, magíster, guarani ñe'ẽme. Avei ahecha heta karai, heta kuñakarai, mitãrusu, mitãkuña, mitãmimi ha'éva pende rogaygua. Che ajeurese ko'ã ñande irũnguéra omohu'ã imbo'esyry oguerekóva pe kuatia ipópe, ichupekuéra g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã og̃uahẽ jepe ijapýpe. Omoañete haguére ikerayvoty. Pe kerayvoty ko'ág̃a peteĩ mba'e añeteguávama, oĩma pe mba'eguasuete ipopekuéra ha pe tekombo'e ijyvatevévape, ha'éva pe ñambohéra ñande educación universitaria térã educación superior-pe, oĩ umi jepokuaa ápente ojejapokuaáva, ndikatúi ojejapo mitã'ikuéra apytépe, ndaikatúi ojejapo mitãrusukuéra apytépe, ápe añoite pe tekombo'e ijyvatevévape. Ha péva mba'e hína pe Ao hũ ñemonde ha peteĩ mba'e oiko va'ekue pende rehe pehasáva mbyte peime haguépe. Oñembohasávo pe pene akã'arigua, peẽ pende asúgui pende akatúvape, pépe oikóma pendehegui mbo'ekuaahára ha mbo'e rekokuaahára. Peẽme pende rupyty. Umi omohu'ãva mbo'esyry kuaaypy ohasa ha oipyhy pe kuatia'atã peteĩteĩva. Che ajerurese aje peteĩ jepovete hatã porã pende rogayguápe, ha pe oĩva pende ru, pende sy umívape g̃uarã peteĩ jepopetemi. Katuetei, péango natekotevẽi jahapuku oime'arã peichahágui peñeñandu'i heta jey, ndapevy'avéi, pehejaséma jepi, penepy'akangy ha pende rógape oĩ jey penembokyre'ỹva, penemboguata jeýva tenonde gotyo. Upéva rehe pe kuatia peguerekóva imba'ekuéra avei, oime'arã pende ru, pende sy, oĩ katuete oime'arã omendáva, iména, hembirekóva, ha ahecha heta mitãmimi ñanemoirũva ko'ápe. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani tuichaháicha omboty irundypa ary, cuarenta años, Ateneo omboty ha pe tembiapo puku ojejapóva upe guive ko'ag̃aite peve ohupyty ñane retã tuichakue javeve. Ápe ko pyhareve roñepyrũ hína penendive, upéi rohasáta Coronel Oviedo-pe ha pe ka'arupytũ rupi roiméta hína Eusebio Ayala-pe. Kuehéma roñepyrũ ko'ápe. Voi porã kuehe roiméma kuri repatriación-pe, kóa ko aravópe roime kuri Ka'aguasúpe, asaje roho kuri José Domingo Campos-pe, ka'aru roime kuri Campo Nueve-pe, ka'arumive 3 de febrero-pe ha ipahaitépe pyharéma kuehe Pastoreo-pe. Ha péichagua aty ko'ág̃a jajapóva oiko kuri kuehe umi umi távape avei. Heta oĩ guaraníme oñemoarandúva ha guarani rayhuhára. Ha péva peteĩ mba'e tekotevẽva jahecharamo ha ñamomba'eguasu paraguayoháicha. Pe ñane ñe'ẽ rehengo hetáma ojejapo ymave umi mba'e ivaivéva Ndaipóriva ko yvy ape ári ambue ñe'ẽ ohasáva pe guarani ohasava'ekue. Nachekane'õmo'ãi ha'évo peẽme guarani oñe'ẽvape oñemoñesũ hague, guarani oñe'ẽvape ojejurupete hague, guarani oñe'ẽvape, pévape taha'e ha'éva jejahéi ojejapókuri mitã'i, mitãkuña'i, mitãrusukuéra kakuaa rehe avei. Ha péa mba'e, ko'ã mba'e ha'éva peẽme mbeguekatúpe ojehasa oho tapykuépe, opytáma mandu'arãme. Ko'ág̃a ja ñaime peteĩ ára pyahúpe, heta tapicha ha'e haguéicha peẽme, peẽ voi peme umi apytépe oñembojáva ha oñemoarandúva guarani ñe'ẽme. Chemandu'a ko'ápe mbo'ehára Augusto Martín, Martín nde ojere chupe, ajépa? Ha che nde Augusto chupe hína. Ha pe oho ko'águi, ko'ápe ndaipórigui, moõpa ikatúta oñemoarandu, taha'e Yvũme, taha'e San Joaquín, San Joaquínme. Ha ohómi va'erã moto ári, Campo Nueve peve. Oho ha ou, sapy'ánte tape vai rehe, oky, ndokýi, taha'e ha'eháicha, ha'e oho ha oñemoarandu ha omohu'ãvo imbo'esyry, oñemboja peteĩ ára ha he'i chéve, Mbo'ehára, che py ndaikatuichéne amoñepyrũ Ateneo pe amo aikohápe, táva Yvy, Yvymeraẽ. Ha péicha ha'e oúkuri ko'ápe ha omoñepyrũ. Ha upe riremíntema, hapykuéri he'i chéve avei San Joaquín-pe. Ha San Joaquín-pe upéi oñepyrũ. Upéi ohasa umi ára, ohasa'amie, osamie ha ojepysomie ko tembiapo ha'eháicha peẽme og̃uahẽ ko'ápe Vaquería-pe ha Moty Cecilio Báez peve. Tuicha ha iporã ko tembiapo. Tuicha ha tekotevẽ ñamomba'eguasu mbo'ehára Augusto Martín Cava López ha hendive omba'apóva ko'ápe mbo'ehára Lizardo ha mbo'ehára Marisa ojapóva hikuái. Ndaha'éi péicha péichante jajapóva ko'ã mba'e. Ha ápe oñeme'ã peẽme mba'e añeteguáva. Hetaiterei oĩ ko'ápe ombo'éva ha oñemoarandúva ko Ateneo de Lengua y Cultura Guaranígui. Omba'apo porã hikuái ko'ág̃a. Ha mba'e rupi oguerahágui ko kuatia'atã peẽ peguerekóva pende pópe ko'ág̃a. Péva pe mba'e che ajerovese peẽme peteĩ jehechakuaa ha pe mbo'ehára Augusto Martín Jara López-pe peteĩ jepopete mbarete porã mbohapypa ary, treinta años. 30 años pukukue javeve ha'e ikane'õi. Akóinte ahecha haguéicha angete py'arorýpe oñemongeta penendive. Jepémo oñemog̃uahẽma peve kuatia'atã ha oñembojajey oporandu oĩpa ndoguerekóiva térã peguerekopa. Ha umi mba'e jajapo jahayhúnte jajapóva. Upéva rehe amomba'eguasueterei hembiapo ha iñirũnguéra rembiapo. Ajúramo guare heta jey ko'ápe ymavéngo yvy rei va'ekue, ijetu'u ave ñag̃uahẽ hag̃ua. Ko'ág̃a oĩma pe tape hũ, jaha jahahápe, hetaiterei ñande rapichápe péa omo'ag̃uive ha upe hague rehe hetave oĩ ko'ág̃a oñemoarandúva. Natekotevẽvéima mbo'eháraicha peho Campo Nueve-pe, térã Ka'aguasúpe, térã Oviedo-pe. Ko'ápe pende rógape, aremíma peẽ peguereko ko pa'ũ ikatu hag̃uáicha peñemoarandu. Ha pe ha'eséva avei peẽme, Yvy niko pe táva ypykue ko'ápe, yvy peteĩ táva ymave ymaiteveguare, ndaipóri va'ekue umi ambuéva oĩva ko tavaguasúpe. Ha pe avei tekotevẽ jahecharamomi mba'éichapa peteĩ táva okakuaa, mba'éichapa iporã, heta mba'e oguereko. Ha apeguaréva mba'éichapa ikatu avei omba'apo tekotevẽ'ỹre oho ambue henda rupi. Che pea ahecharamo ha amomba'eguasu. Upéingo Ateneo omba'apo ko ñane retã tuichakue javeve. Kóa ko aty, ko'ã aty ápe jajapóva penendive mokõi pemégui, Yvy ha San Joaquín. Ha peichagua ojejapóta peteĩ hína Concepción, Amambay, Alto Paraná, Itapúa, Ñe'ẽpukúpe, umi pyne'ĩra oñeg̃uahẽ. Ateneo omba'apoha hína sa távape, cien ciudades, cien distrito ko Paraguái tuichakue javeve. Ateneo ha'e hína pe mbo'ehao tuichavéva ko ñane retãme. Rorekói ijoguaha. Ha peẽ peime Ateneo ryepýpe, Guarani rayhuhára apytépe, Guarani pyahu myasãihára apytépe, peẽ peñemoarandu pemyasãi hag̃ua ko ñane ñe'ẽ, peẽ peñemoarandu ikatu hag̃uáicha pesẽ ha pembo'e mitãmimíme ñane ñe'ẽ guaraníme. He'i upépe aguatáva oike mboyve ha ike rire, ahendu mitãmimi oĩva ko'ápe oñe'ẽ hikuái guaraníme. Péva tuicha mba'e. Pe guarani ndikatúi oje'o ñandehegui. Pe guarani ndikatúi omano ñandehegui. Pe guaraníngo ñande voi. Péango pe ñane reñóivo ñaimo'ã voi ku guarani oĩma voi ñande pype. Ha péa pe ñande rechaukáva umi ambue tetã renondépe, ambue tetãyguára renondépe. Pe guarani ha'e pe mba'eguasuvéva ñande jaguerekóva. Mbykymi che mandu'áta peẽme ko 2025 pegua Ministerio de Educación y Ciencias ombohéra pe mbo'esyry mohu'ã José Asunción Flores ha pe he'iháicha upépe el año de la de la guarania, ajépa, péva pe mba'eguasuete. Ha Flores niko peteĩ mitã'i heñói va'ekue ha isy omongakuaa va'ekue chupe, itúva ipore'ỹ va'ekue. Ha amoite Chacarita, Paraguaýpe. Ha pépe oĩ jave ha'e mitã'i ndaje oñembosaraihápe iñirũnguéra ndive, peichahápe ipojái peteĩ mbujape rehe. Ja'e porãséramo omonda peteĩ mbujape. Pe mbujape hína pe pan ja'éva ñande. Ha péa oikuaávo isy ipochyeterei. Ha he'i chupe, Chéngo péa pe mba'e ha'éva jepi ndéve ani hag̃ua rejapo. Ha rejapógui ko mba'e vai rejúta chendive, ha oguerahami chupe policía-pe. Ha pepeguánte oñomongeta tahachikuérandi ha he'i chupekuéra, Ahejáta peẽme ko'ápe ha omomba'apomi chupe ikatu hag̃uáicha oikuaa pe ojapo va'ekue noĩporãiha. Péicha ojapo ha pépe mba'e ojapo hikuái, omoinge hikuái chupe pe mba'epu atýpe, banda de música de la policía-pe. Ha pépe ha'e okakuaa, jepémo ou ha oho hógape ajépa pépe oiko hendivekuéra, ha oñepyrũ ombopu peteĩ mba'e hérava trombón, avave guasúpe ndoikuaáiva. Ñande jaikuaa mbaraka, guaraníme oñembohérava ysapu, arpa, ág̃a pe trombón sa'i oĩ ombopukuaáva. Ha péa reheguare hína José Asunción Flores. Okakuaa ha'e imitãkaria'ýma oñepyrũ oho umi omendáva umi ára mbotyhápe ha opurahéi hapichakuéra ndive. Ha upéi peteĩ ára oñemosẽ ñane retãgui, ha'éngo oiko chugui comunista. Ha comunista ndojehecharamóiva upéramo ñane retãme. Oñemosẽ, oho Argentina-pe, ha pépe oiko are ndouveijepéima ñane retãme, noñeme'ẽi chupe pa'ũ oike jey hag̃ua ñane retãme, ha 1972-pe ha'e omano Buenos Aires-pe. Ha pe hembiapo tuichavéva 1925 guare, upévare pe ohasava'ekue 2025-pe, Cien años centenario de la Guarania. Ha péa ha'e ombohéra ypýkuri Guarani A. Guarani, pe ñane ñe'ẽ, ñande reko ha pe A he'ise fruto, fruta, el fruto de Guarani. Ha upéintema ñande ñambohyapúvo ja'erangue Guarani A, ja'éntema Guarania. Ha opyta ñande Guarania. Péa ha'e pe mitã'i Chacarita peguare oñe'ẽva guaraníme ha omano meve oñe'ẽva ko guaraníme. Ha'e araka'eve ndohekýi, nonohẽi pe hekógui pe ñane ñe'ẽ guarani, omombareteve pe guarani ñe'ẽ. Ha pe mokõiháme ha'eséva peẽme avei oñembohéra ko mbo'esyry ñemohu'ã peteĩ kuña réra ojepuru oñembohéra hag̃ua. Pe kuña héra va'ekue Escolástica Barrios de Gil. Ha ha'e omenda mboyve héra pukumive, ha'e héra teete hína Escolástica María García del Barrio Díaz de Bedoya. Haimete héra, ajépa? Héra puku porã. Ha upéi omendávo opytántema ha'e Escolástica Barrios de Gil. Ha mba'e ojapo pe kuña? Ha'e ohechakuaávo umi ñane retã ñorãirõhára. Pe ñande ja'éva ñorairõ guasu, Guerra de la Triple Alianza contra Paraguay, Argentina, Brasil ha Uruguay oúrõ guare ñande ári, ohechakuaa ha'e umi ñande rapichakuéra kuimba'e ohasa asyetereiha heta mba'e oikotevẽ hikuái, ha he'i upépe hapicha kuñáme oĩmía guive ha'e oikuaápe, Peme'ẽmína ikatúramo umi mba'e repy peguerekóva, oiméramo namichãi, oiméramo kuãirũ ha peguerekóramo viru pirapire, oimeraẽ mba'e, Ha peichahápe oñemono'õ 1867-pe ha hese ae heta mba'e ikatúkuri ojejogua ha oñepytyvõ umi ñane retã rérape oñorairõva. Ohasa peteĩ ary ha 1868-pe jasy poapy, agosto-pe, Escolástica omano. Ha omano rire oheja imemby ha imembykuéragui, imembykuéra apytégui peteĩva oiko jepe chugui ñane retã ruvicha, Presidente de la República, héra va'ekue Juan Bautista Gil, péa ha'e iñemoñare. Escolástica oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Umi kuña oñorairõ va'ekue Piribebuýpe, umi ojejukapa va'ekue upépe. Umi mitãmimi ojejuka va'ekue Acosta Ñúme, umía oñe'ẽmbaite va'ekue guaraníme. Ha opávo pe ñorairõ guasu, ñande ñaime kuri haimete un millón, oĩ he'íva novecientos mil, oĩ he'íva ochocientos mil, pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve. Ha pe ñorairõ guasu opa rire, diez por ciento ñane remby. Un millóngui cien mil, oiméramo novecientos mil, noventa mil, ha oiméramo he'íva ochocientos mil, ochenta mil hemby. Pe ñorairõ oike oike ñepyrũrõ guare amoite Río Paraná rembe'ýpe, oimérã pende apytépe ohendúva purahéi he'íva Estero Bellaco, Tuyutĩ, Curupa'yty, Humaitá, he'i, pe amoite ñe'ẽpukúpe. Oikérõ guare ko'ápe, upéi ápe namombyry ojehu hague Central-pe, Ykororõ, Avay, Itayvate, upéi Piribebuy, Acosta Ñu, ha upéi katu ñamombyky hag̃ua Cerro Corá. Pe amoite oñepyrũ hague guive Paraná rembe'ýpe Cerro Corá peve hetaiterei ñande rapicha ojejuka. Novecientos mil paraguayo ojejuka. Ndaipóri peteĩ ñorairõ huguyvéva ivaivéva pévagui ko'ag̃aite peve. Diez por ciento hemby. Jaikohárupi ha'e opavavévape, el Paraguay es un gran cementerio. Peteĩ cementerio ndetuichapa jepéva. Jajo'o jajo'ohápe jajuhúta ñane retã oñorairõ va'ekue kanguemimi. Ha opávo pe ñorairõ guasu hemby diez por ciento ha pe diez por ciento-pe haimetete kuñameme umi hembýva. Ha umi kuimba'e pokãmi rehe oñepyrũ jey ha'ekuéra oñemuña ha pe oñemoña hague peteĩ tembiapo nde'áva pe oikóva upe rire og̃uahẽ meve pe Cháko pegua ñorairõ. Upérõ guare, ochenta mil térã noventa mil, cien mil-gui jahasáma cuatrocientos mil-pe, sesenta áñope, umi kuña Paraguái omopu'ã jey ko ñane retã. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme upéva rehe rohecharamo ha romomba'e guasu kuña Paraguáipe. Ápe ajesareko ha hetave kuña oĩ mbo'erekokuaahára apytépe, Amaña amo ha hetave kuña oĩ mbo'ekuaahára apytépe, amaña ko'ápe ha ndahechái voi kuimba'e, kuña memete. Péa tuichaiterei mba'e. Kuña Paraguái omopu'ã ko ñane retã ha umi kuña hemby va'ekue pe guerra rire, umíva oñe'ẽmbaite va'ekue guaraníme. Ajevoise opavetéva kuña Paraguáipe g̃uarã peteĩ jepopete mbarete porã. Oĩ he'íva aipo Bernardino Caballero, oĩ he'íva aipo Patricio Escobar, ñane retã ruvichakue umía, umía ha'e hague omopu'ã va'ekue ñane retã pe guerra guasu rire. Che ha'e jepi opavavévape ndaha'éi ha'ekuéra. Paraguái omopu'ã va'ekue kuña Paraguái. Pende pópe oĩ pe tekombo'e. Pende pópe oĩ mitãmimi oñe'ẽva guaraníme. Aníkena pemoñeñandu vai chupekuéra peñe'ẽvo castellano añónte. Ja ñambyasy, ñandejopy, ipohýi, hesapy'ánte che heta jey ahecha oĩ oñe'ẽva castellano-pe mbo'ehára umi mitã'ikuérape, ha'ekuéra ijurujái, omaña mombyry, omaña kyhyje, nahesakãi chupekuéra oje'éva castellano-pe. Ág̃a pe vy'a ijojaha'ỹva oaho'i chupekuéra mbo'ehára oñe'ẽvo chupekuéra guaraníme. Ñaimo'ã voi ku okẽ ojepe'a ha oikéva kuarahy. Ha mitã pépe ipy'arory, hetia'e, ovy'a, oporandu ha umi mba'e oikuaa pe mbo'ehaópe oho hógape omombe'u. Péa ha'e pe tekombo'e añetegua. Péape ñanepytyvõ pe guarani ñe'ẽ. Guarani ñe'ẽ'ỹre ñande ndajahamo'ãi mombyry. Upéva rehe pehechakuaánte ha pemba'apóke guarani ñe'ẽ rayhupápe. Heta vy'apavẽ opavavetévape, vy'apavẽ jey mbo'ehára Augusto. Augusto Martín Jara López, 30 años Ateneo omboty Yvũ ha San Joaquín-me. Opavete apy'apy'ỹete che rendu.